Zdravo svima, ja sam Milica Oruč, pastry šef u Buda baru. Moja strast je stvaranje jedinstvenih dezerata koji sa svojim ukusom i izgledom ispunjavaju sve standarde svakog Buda bar restorana širom sveta. Ponosna sam na naš dezertni meni koji sam lično osmislila, na njemu možete naći nekoliko vrsta kolača. To su cheesecake sa crvenim voćem, baklava u mleku od kokosa, kokos malina, također imamo i lešnik supu sa pralina sladoledom, imamo isto tako i nekoliko vrsta domaćih sorbeja i sladoleda i 1 in 2 year kolač koji je dobio ime po pistaću, jer zato što pistać rađa jednom u 2 godine. Koristimo samo najkvalitetnije sastojke, uključujući belgijsku čokoladu. Belgijska čokolada je poznata po svom bogatom ukusu i kremastoj teksturi, što je čini savršenim izborom za naše dezerte. Njen visok kvalitet i pažljivo odabrani sastojci omogućavaju nam da kreiramo dezerte koji su ne samo ukusni, već i vizualno privlačni. Belgijska čokolada je ključni sastojak u mnogim našim dezertima. Njena posebnost leži u pažljivoj selekciji kakao zrna i procesu proizvodnje koji osigurava postojan kvalitet. Koristeći belgijsku čokoladu, možemo biti sigurni da naši dezerti imaju bogat i intenzivan ukus koji naši gosti vole. Svaki dezert u Buda baru je pažljivo pripremljen i dekorisan sa puno ljubavi i pažnje. Želimo da svaki zalogaj bude posebno iskustvo za naše goste. Pozivamo vas da dođete u Buda bar i probate naše jedinstvene dezerte. Svaki dezert je priča za sebe i mi bismo vrlo rado podelili tu priču sa vama. Hvala vam što ste deo naše magije.